Bueno, Gonka también les trae secadores. Como podemos observar, tenemos Eternal, un secador con 3900 watts de potencia, un secador bastante ligero, 3 metros de cable, también sus dos boquillas a todos los que nos gustan las boquillas grandes, los que nos gustan las boquillas pequeñas. Siempre vienen preparados todos los secadores de Gonka para todos ustedes. Así que si están buscando un secador que les dé un buen rendimiento, que les sirva tanto para barbería como para peluquería, Gonka pues les ofrece Eternal, un secador con 3900 watts de potencia, bastante ergonómico. Viene también con su botón para frío, así que no olviden en pedirlo ya mismo.